Nyob zoo os, hnub no kuv yuav coj nej mus saib ob tug me nyuam tub Hmoob do do hau ntxim ntxim hlub, xav xav tuaj mus tab laj tas zog es lub kawm li nej pom no, tuaj mus tab laj tuaj mus yuav khoom noj lom zem xauv npo ob leeg xwb los txawj txawj sib hlub kawg. Thaum sib thab los sib sib thab, thaum tsis sib thab lawm los txawj txawj sib hlub txawj sib pab kawg, ib hnab fawm kib los ob leeg noj li qhov nej pom no na. Npaj siab kuv yuav coj nej mus saib nkawd qhov video uas yog nkawd mus ncig tab laj thiab yuav khoom noj, seb ho yuav ntxim hlub npaum li cas, caw sawv daws sib cog los mus saib tau na. Nyob zoo na. Ob tug me nyuam tub do hau no tuaj mus yuav qhob noom na, yuav qhob noom thiab yuav zaub noj tab sis ib tug nqa pob fawm kib ho ib tug nqa lub li no na. เอาขนมมาให้ลูกหน่อย เอาไป 3,000 3,000 ได้กี่อัน Yuav qhob noom na, yuav kib. Yuav los es muab, อันหนึ่งให้ลูกหน่อยนี่เลยดิ Muab ib qho. Tus koj ib pliag mus txog tsev tso mas. Ua txaus hlub txaus hlub tshaj plaws na, me me aiv xwb los. Yuav tsum tau ev kawm mas thiaj li. Mus tsev xwb los? Lawv ncuav kib li lub siab xav ces mus tsev na. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws. Me me aiv los yam ua tau ces yeej ua li os, ev lub kawm, ev lub kawm zoo. Ua cas neb noj fawm kib lawm tab laj neb tsis txaj muag los? Pab, pab, pab. Nab kua hliav koj, lam noj li koj mus txog tsev tso mas koj tsis txaj muag los? Pab. Neb ob tug no tsis txaj muag li lawm. Tuaj lub tab laj tshav puam tab laj Hmoob. Pab. Muab, ob tug no. Neb tsis txaj muag rau cov neeg coob hauv tab laj no li los? Saib me nyuam yaus Hmoob toj siab tuaj tab laj na. Txawj luag tiag tiag li. Pab. Yuav noj nab vam thiab na has, ua yuav noj nab vam thiab. Ha? Noj cov twg ho? Los nab vam na, xeb pib xub lawm na. Lawm. Thaij vaib npeej. Thaij luj no ni, hov ni na. Kis ncu nib pom, luj kis ncu nib pom. Koj noj ntawm no los? Mus tom tsev na. Mus tsev. Mus tsev na. Pua ntias, pab pua ntias mas. Nqa nej hnab na vam lauj, peb phav plaub hnab na, ntxim qab tiag tiag li lawm. Caw tuaj yuav tau noj na, nyob rau lub tab laj tshav puam. Tom no, tswv tom no ua qhob pub na. Pab, peb tsev, peb tsev, peb tsev. Nqa koj hnab nab vam mas, cas koj tsis cuag qab los? Pab lauj, tawm mus lauj. Tawm mus, tawm mus. Tawm mus, mus tsev na. Laib qhob noom, laib zaub noj, laib fawm kib lawm ces zoo siab mus tsev lawm. Zoo siab tshaj, tus me ais pem ces ua ntej loo lawm. Ua ntej loo lawm zoo siab tas tas li. Maum nplog muag ntses na. Maum nplog muag ntses os, muag ntses. Muag ntses na, pas dub, ntses tuj kub. Ntawm no yog kheeb xam as na, kheeb tees. Ntawm poj niam los yog hluas nkauj na. Qhob peeb. Ua los es leej twg koj muab kiv kiv na, txhob muab kiv kiv mas. Zoo siab los mus tsev os. Ua cas puas zoo siab thiab? Los zoo awg los? Los xes haij ntawd soj. Nyob zoo nej sawv daws na. Hais lus zoo, hais lus zoo. Qhia nej ob lub npe los ho hu li cas? Qhia lub npe Hmoob tag mam qhia npe Nplog. Los Vam Toob na. Kuv los ntawd txawj dag. Ua los koj lub npe hu Cam Xim los? Vees Xais los? Ok, zoo na. Koj puas kawm ntawv lawm me tub? Los kawm hoob dab tsi? Los zoo heev na, rau rau siab na. Tus no ne? Thab Vees Xais, koj kawm hoob dab tsi os? Cas koj ua phem phem li koj na? Kawm hoob ib los koj kawm puas laib zoo thiab? Rau rau siab na. Los mus tsev na, los mus, kav tsij los mus tsev. Ua los, zoo heev na, kav tsij nqa mus. Laib me nyuam yaus ces laib qhob noom lawm ces yeej zoo siab los mus tsev xwb mas cov yawg. Laib qhob noom thiab qhov kib ncuav kib ces zoo siab los mus tsev lawm xwb.